Espícula di oro Biba na mi porta mi por biba lubid'é. Dalia ta stima mi anto mi tambe ta stim'ele Dalia ta stima mi anto mi tambe ta stim'ele Kiko asina mi por a hasi Dalia Ku Dalia bira lomba anto Dalia ke mi ma. Dalia ta stima mi ma mi tambe ta stim'é Dalia ta stima mi ma mi tambe ta stim'é Mi sa ta kiko asina Dalia mira na mi kulpa Dalia bira lomba Dalia ke mira mi ma. Dalia ta stima mi anto mi tambe ta stim'ele Dalia ta stima mi anto mi tambe ta stim'ele Kiko asina mi por a hasi Dalia Ku Dalia bira lomba anto Dalia ke mi ma. Yo mi Dalia mi ta bai. Presidente, awe den e programa Herencia mi ta combersa cu Charlie Dorego, e ta hopi conoci. Nan ku ta sigui elekshon por ehèmpel na Kòrsou na televishon por a mir'é hopi bia ora tin elekshon momentonan di tenshon e ta einan pa dirigí e proseso elektoral. Awe mi tin Charlie den e programa aki pa kòmbersá kuné tokante su bida, su karera, bukinan ku el a skirbi. Charles Dorego ta den nos programa, e ta nase kuater di januari pues sesión e 46. Na Extra, nos lusnan ta sende trempan pa por sirbi bo. Nos tin kasi 45 aña ta trese bo notisia konfiabel. I nos eksperensia ta bisto den e kalidat di nos trabou. Nos ta kana henter e proseso ku dedikashon pa nos servisio yega na abo sin ningun retraso. Nos ta biba den un tempu di hopi fake news i ta parse ku na demasiado okashon ta menospresiá e notisia verídiko, miéntras ku ta balorá unu sin base djis paso e ta promé. Pero Extra no ta spar niun esfuerso pa sigui trese notisia ku bo por konfia. Sea den forma di korant òf forma digital. Riba bo kòmpiuter, den bo telefòn i riba bo tablet. Semper algu èkstra. Programa ta Herencia. Awe nos a graba na Kòrsou. Kòrsou tambe ta, ya, parti di nos herencia, ami ta keda bisa antiano. Charles, Charlie, nan ta yama bo. Manera bo ke. Bon bini den nos programa Herencia awe. Bo ta homber ku ta, ya, meti den mil i un kos. I mi sa ku bo tin amor enorme tambe pa historia i yen di buki ku bo a skirbi, revistanan den kua bo a yega di publiká. Laga nos kuminsá ku bo famia, mama, tata, na unda bo a lanta, nase? Sí, sí, bueno, pa mi kuminsá, manera bo bisa mi ta di 46 i mi ta di un mama di Kòrsou ku su famianan ta bai bèk basta tempu, basta generashon atras. Anto di un papa ku a bin komo imigrante for di São Miguel dos Açores, esei ta un isla portugues. Merante di un famia. No di Madeira? No, nada di Madeira, nos no tin ningun famia na Madeira. Asta ora ku mi a bai investigá, mi a bai wak si den registro einan, e registro di Ultimo desenia na Madeira tin dorego, no, dorego bo ta haña hopi dorego si na Portugal continental, bo ta haña hopi dorego tambe na Canada ku Brazil bo ta haña hopi. P'esei mi puso mi nomber tur kaminda Charles Dorego pasobra kada bes mi ta haña referensha na otro hende. Tòg pa adelantando riba e topiko di imigrantenan. Portugues ku a bini akinan, e ta e ta e ta straño. Azores, tur bia bo ta tende Madeira, bo tin un splikashon pa esei? Sí, mi tin un splikashon. Ta asina aki ku ora ku kompania Shell ku a bin Kòrsou ta tin hopi mester di trahadó, nan a buska nan promé na Kòrsou, buska nan den otro parti di kolonia hulandes, anto esei tabata partikularmente Surinam, I esnan ku ta bin ku e barkunan for di e lugá kaminda nan haña zeta, es desir Venezuela, Venezuela, Colombia, etcetera. Pero un momento dado, i tambe otro partinan di Karibe, un momento dado nan a disidí di buska portugues, anto kon bin nan a kai riba dje? Pasobra e islanan portugues tabata den un estado hopi pober tempu ei, den añanan Fe comienso di siglo binti, hopi pober, hopi problema. Anto portuguesnan ta conoci cu nan ta traha duro y cu nan ta ta, nan ta ta deliver, nan ta ta perform bon. Y na Madeira bo ta tin agencianan britanico cu tabata traha cu fabrica di sucu, cu rom, etcetera, etcetera, unda nan ta Linton and Sons. Anto e ora ei nan a bira agente pa Shell pa buska trahadó, pa buska labor pa nan. Anto dikon e britaniko ta importante? Pasobra Shell tabata anglo-hulandes, Anglo-Dutch Shell, ke un parti ta ingles. Anto asina bo ta haña e konekshon. Anto di Azores i Portugal kontinental a bin masha tiki mes. Pero tòg a bini ya segun un Amigu di mi tata ku tamba di Azores, ku ta Medeiros, a bisa mi ku segun e ta 48 bini. O mi no sa presis 48, pero ta un grupo chikitu. Anto mi tata bini pasobra e tabata un vakman. Dus e no a bini pa koba bisa buraku, bo sa traha dam, etcetera, limpia tereno. Aunke nan lag'é hasi esei si na kuminsamentu, pero e tabata un hòmber ku tabata traha ku heru, las. E tabata traha sorti kos ku heru. I nan tin bisti vakman. Ta p'esei tambe el a keda. Pasobra el a bini na diesnuebe trinta i ocho. Anto ora ku e ora ku nan a barka kasi tur hende manda bèk dor ku nan ta sa ku guera ta kuminsá. E ora ei nan a mantené un doshen treshen portugues na Kòrsou. Anto e ta un di nan. Bon, laga nos bai na bo mama un rato ora aki. Bo ta bisa ta di bo ta bo ta ye bo bai hopi leu den su den su. Sí, mi a bai hopi leu den su su antecedentenan pasobra dor ku mi ta un hòmber di demografia tambe di kranshi mi a bai buska su su bo bisa su herensia. Mi mama ta Su tata nunca nos nos personal nunca nos conoce, tabata un un shon na Kòrsou, tabata Royer, un shon Royer. Su mama ta un señora Toya, ya, di Sierra Fortuna. I nan ta biba na Sierra Fortuna ei, anto anto tur dia nan ta bai Hato, kaminda el a topa Mi mama su tata, sombra Doño di si ta plantashe. bon, si e tabata, su ruman tabata doño di plantashe hato, anto e ta bishit'el einan, anto einan kos a start ku Ma bo nan e mama yu. ta wende yu Kòrsou koló Un yu skur. Kòrsou koló skuro, koló skur. Mi ta bisa manera ta, ta un yu Kòrsou koló pretu, ya, mi mama, su su mama. Ora kaminda bo ta ripara tin un mes ku tabata den su kabei, so nan ta bisa su kabei mas fini, so e ta di rasa indjan. Ke men den mi, mi tin tur e gruponan di Kòrsou, mi tin hendenan ku sali for di origen afrikano, dus katibunan, anto katibunan partikularmente di Hato, algu di Moa, pero Hato foral ku Kurapieda. Anto di parti indjan ta indjan di Sua, Suaks. Esei ta, si. Pero tambe ta tin algu di hulandes den dje, mes ku total bo bisa, pasobra e nòmber Laker, mi mama ta Johanita Laker, e Laker a bin for di Hulanda for di dieshete dies, nan mi ta kere algu asina. Pero despues di tempu bo no ta ripara masha di desendensia hulandes ei. Pero e tabata un señora, nan ta bisa flaku, ya, pretu, anto e kabei ta un tiki mas largu. ku otro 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 famianan di dje. Bo tata a inspirá bo pa, mi ta kere traha, skirbi buki di portuguesnan ku a bin, pero bo mama a inspirá bo pa skirbi di sklabitut? No tantu, mi mama ta bisa mi esaki bo ta teñan tog mi yu, aki bo sa. Anto e ta bisa mi tambe ora mi ta bai hopi riba kos di rebelion, e ta bisa basta bo muta preto kontra blanko òf alreves, ke kosnan ei pasobra el a pasa den un periodo ku ya hopi diskriminashon, hende di Kòrsou ta masha preokupá pa di koló ku e kosnan ei. El a nase na diesnuebe diesinku, el a fayesé na diesnuebe si mi ta sero no dos mil sero nuebe, dos mil nuebe sòri, dos mil nuebe el a fayesé. Sí, el a yega basta edat basta respetá, kasi 93 aña el a yega, pero el a lanta tambe sin su mama pasobra Su mama a tabata traha den kas, pues un kria di kas, serka un famia di otro banda. Anto nan a bai Venezuela pa un negoshi mi ta kere i einan el a fayesé. El a haña tifus, el a fayesé. I p'esei bo por a haña su akto di fayesimentu, no di kosnan ke ta sumamente difisil pa mi haña sa e antecedentenan di nos. Y ni un potret, nada bon tin. El a keda biba cerca su wela e ora ei, pasobra e tabata cerca su wela ora cu mama bai afo, el a keda cerca su wela, wela cu nos tur conoce como Ma Chine di Cerro Fortuna. Ami no conoce, no, so Ma Chine a muri na segun mi diesnuebe bintinuebe. Pero mi mama e ora ei, si mi ta, si mi entera ta tin dieskuater aña, un dams, damsita, i e famianan no ta kere laga e bai un otro kaminda ku ta serka un tio di dje ku ta ku su kasá, pero sin yu. Einan, sin yu serka e kasá. E ta tin otro tio kaminda si, pero no serka e kasá. Pasobra e famianan tabata pober ku nan tabata, Nan ta para masha riba ku tur kos mester bai na òrdu. Ya ta famianan poko pertinent, hopi pertinent. Mi ta kere por ta un tiki desendensia di e tawela ku ta yama Celestijn Lakker. Anto Celestijn Lakker tabata fitó di Kura Pieda. Anto mi ta kere tòg e tin un tiki mas standing i e ta tin un kas ku dak di panchi, ku renbak. Ke men Den un den un pueblosito solamente papia di Cerro Fortuna bieu no, no Cerro Fortuna nobo ku ku kas di pueblo, esun te patras mas kanti laman, kanti laman riba seru i riba nan. I nan tabata hendenan un tiki mas di standing no, i esei e ta sòru pa tur hende sa tambe, ke men poko hende papelu, i pero e ta ke pa su yunan Tambe bai den bon direkshon. Esei mi sa ku esei a sosodé den tur tur instansia, pero ta den un famia hopi poka poko streng bo bisa, mi mama a lanta. Anto el a keda dinan te ora ku el a topa mi tata, anto el a kasa kuné. Kuantu ruman boso ta? Nos ta sinku ruman. Abo ta un di chikino of e. No, no, ami ami ta esun di dos. I anda pa hopi aña kaba na Kòrsou, ami ta esun mayó. Pasobra mi ruman mas grandi a bai biba na Hulanda for di diesnuebe 72. Kimen tur e tempu ei ta ami a lidia ku mi famia, ku mi rumannan. P'esei hopi nan ta pone, si tin un anunsio nan ta pone Charles Dorego i rumannan. So hopi hende no ta konosé mi ruman mas grandi mas. Komo sa lanta den un famia pober? Sí, no, no, absolutamente nos no ta riku. No. Dorego ta suma riku. Sí, sí, no, Dorego sí, sí. Obvia, ora de wak mi nan ta kategorisá mi komo hende di border, no. Mi tata tabata un imigrante. El a meke nan komo un obrero, pero e tabata un hòmber ku e shèfnan di isla ta gusta mashá, pasobra segun un respondente. Kon su nòmber ta? Manuel. Manuel. Pero no yam'é Manuel si, yam'é Don Mani, bo no òf Mani, Don Mani, ke kon pasobra e tabata eksigí masha rèspèt. E e ta asina e ta e tabata. Masha bon ku tur hende si, pero no papia kosnan fo'i sla kuné si bo anto bo tin ku dun'é rèspèt. Anto Emma, in fact Emma Manuel Caetano Dorego, of nan ta bisa un tiki den volksmond Manuel Caetano Dorego, wene nan ta bisa. Caetano Moscoso ta tin un presidente tambe di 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 Portugal, pero no ta famia si. Anyhow, e a lanta su bida ora ku el a kasa ku mi mama, por sierto e ta un di e promé anto un di e poko portuguesnan den tempu ei ku a kasa ku yu Kòrsou, yu Kòrsou di koló. Anto. Esei tabata tabata bai fásil? Bon, Di su parti el a bai fácil pasobra el a enamorá di mi mama. E ta konta historianan ku e ta kore un motorcycle grandi, un Harley Davidson. E ta un hòmber ku e tabata un tiki, ya, outgoing e kosnan. E ta presentá su mes bon ku su sombré. Bo por hañ'é riba e portada di e buki aki. Bo san por wak e, si wak despues bo ta wet'el. Pasobra mi a usa paden mi tin por tras mihó si. Pero mi ta wak despues, señor. Bon, mi tata, el a enamorá di mi mama, pero pa e por a casa, e famia a exigí di dje ku el a proba ku e no tabata casá. Pasobra e tempu nan ta bisa tur portugues ta casá na Madeira, e no di Madeira, pero casá na Madeira, anto mi akinan traha yu, laga yu atras, anto Bo keda desampará. Ke men anta ke? Ke men e mester a bai via pastor, via obispo, etsetera. Masha kos e mester a hasi pa proba ku e no ta kasá, anto ku e ta hende di bon famia. Asina e ora ei e famia di mi mama ta ku ta famia pober, pasobra esun ku a kria mi mama, su tio, dus mi tio grandi ku nos ta yama Oom Ben, tabata kunukier, e e tabata agrikultor, e tabata traha ku chapi. Ya, e tin e ta tin un pida kunuku na hato ei i na su kas tambe e ta planta, pero asina ke un chèns e ta bai traha pafó, pafó mi ke na Kòrsou mes el a traha den e proefveld na na kas chikitu Welgelegen ta tin un proefveld di di gobernador De Jong, De Jong a kuminsá kuné. Anto tambe el a traha na Santa Barbara, Cuevama, trabou duru ei di mina. Anto ora ku Shell a bini, el a bai traha einan na Shell, kimen e ta gana dos plaka. I el a kuida mi mama masha bon mes, pasobra el a sòru pa mi mama ku no ta tin masha skol tambe, pasobra e tempunan e ta kuantu skol bo tin. Nan bai di vijfde klas na Santa Maria ei, anto kas bo ta bai. So tur kos tambe tabata hopi simpel tempunan ei. Kòrda bon, mi mama nasa diesnuebe diesinku. Anto el a sòru pa mi mama sigui un kurso pa bira kosedó. Mi mama tabata un bon kosedó, anto dor di esei e ta tabatin un entrada di su mes, anto di mes el a bira madrina di masha hopi mucha mes, pasobra ya ta asina kos ta bai e tempunan ei. Esei ta mi mama. Pero e tempu ei nan tabata promé pareha bo sa portugues ku yu Kòrsou pretu. Ke kos ta sosodé? Si, no, ta sosodé. Sosodé masha, sosodé masha. Mi tata keda un tiki tambe un figura apart, no, den e konhunto di portugues. Pasobra mi tata, pa mi ku sigui, Pa e casa di mi mama e e tabata por hacié pasobra e tin un casita tambe. E no kier a keda den e baraknan pasobra e laña esey algo masha fastioso mes pa keda den baraknan ku sesenta, ochenta homber drumi banda di otro ki cosa. E ta gusta cosa ey. El a logra haña un casita na Stuyvesantweg ei mes no, un tiki patras. Tik mas patras, banda di lokal ku bo ta haña awor aki e kraamkliniek. Nèt un tiki mas di bandanan, no? Wees afó. I einan e tabata kria poko galiña anto porko. E tin òf dos porko pasobra na su kas su tata tabata karnisero. Nan tabata mata porko anto traha tur sorto kos di porko. Anto el a Pensa ku esei por dun'é un tiki mas entrada, pasobra entrada na Shell sin un overtime, sin otro kosnan un ta hopi. Anto asina lo trae. Asta mi a tende ku e tabata traha aguardiente, bueno, pero esei ta un kos. Sangria. Si, bon, ta sorto kosnan ei e ta traha. Pero e kier a lanta su bida pasobra el a kasa, anto e yunan su kasá mester biba bon. Pero dor ku e lugá no ta ta adekuá, ora awaseru a kai, awa drenta kas, anyhow, Riba invitashon el a bai Cerro Fortuna tambe. Ke men mi tata ta kompletamente integrá. Boso mes ta unda boso lanta mas tantu? Ser futuro nos a keda te ku mi ta kuater aña, mi ruman mas grandi sinku, anto entretantu mi tata a haña chèns di kumpra un tereno na Jan Noordenweg, nèt pabou di Better Deals, anto einan nos a lanta for di kuater aña te ora ku mi bai studia na Hulanda, anto te ainda nos famia tin e kas ei, mi ruman ta den dje. Mi a lanta otro dia mi kosou nobo nobo aña sesenta mi ta kore riba ta demasiado hopi hofi, mulina. Si, tin ki mas patras si, pasobra e mesun gobernador ku mi ta bisa bo ta su nomber tabata De Jong van Beek en Donk, ya, esei kier a stimula agrikultura na Kòrsou. Anto el a kumpra algun plantashi, entre otro el a kumpra plantashi Mahuma. Anto el a laga verkavele den kavelnan, den parselanan di un pa dos hektar. Anto einan e kier a lanta un, ya, bo bisa un klase di di kunukero, no? Pero despues tempu tur hende a laga kai, so ya, yu Kòrsou Despues nan ta lubida ku nan e tereno ei pa agrikultura, pero si e yu mas grandi Chichi mester di un un kas, nan ta traha e kas ariba. Si Boba tambe tin ku traha un kas, tambe ta traha ariba, anto men dado no ta tin nada mas pa bo planta i nan tambe ta preferá bai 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 traha na na Shell ke kos ei. Pasobra e bida di kunukero ta hopi duru, hopi duru, hopi duru. Den mi estudionan di kosnan sosial, di sklabitut, ke kosnan bo ta ripará esei no ta fásil. Anto despues e portuguesnan ora ku nan a kuminsá baha e Shell, Shell a kita masha hopi mes tambe, manda kas tur bèk, nan a ripará ku nan por hür e e terenonan. Pero bo pensa kon kos ta bai, nan ta hür e, pero segun nan ta kumpra nan kumpr'é. Pasobra nan a paga e hende sèn, pero e hende A bende nan e pos, e molina, anto baki awa, anto por ta un kit. Pero de un kos ta bai den otro, despues nan ta regla papelnan, anto e portuguesnan a sigui ku agrikultura. Anto Mahuma a bira un parti di Kòrsou ku tabata hopi bèrdè, en bèrdat, wanneer bo ta bisa hopi hòfi, hopi awa i I nan rond Kòrsou ta ta bai pa buska berdura i nan ta ta bai plasa tambe. Ta ta un di e fokonan, un di e konsentrashonnan kaminda tin hopi portugues. Balanta bo infansia, bo tabata mucha felis den e bario ei? Si. Ta bon mucha? Bon, mi sa, mi ta kere mi ta basta bon mucha, pero ta hasi kos ta malo mucha tambe natural, ku mi rumannan ku otro hende aki i bandanan. Nos ta tin natural e problema ku ya Asina ku bo tata kuminsá haña hopi moda, esei nan ta bisa, el a sali for di e pobresa, el a lanta un garashi formal, tabata e garashi mas spesialisá di Kòrsou den asuntunan di body, awendia ta bisa body work, no, dus sakamentu di slak e kosnan ku bo tin ku saka, hasi tur kos ku outo, pero e ta hasi kos mekániko tambe. Anto el a bira, el a bira, ya. Un elite den bario, pero e bo ta e ora ei otronan ta ta tuma bo na malo ku bo a bira bo a bira si bo a bira mas riku anto bo ta bo ta tende esei tambe bo ta ña bo ku pleitamentu na skol nan ta bringa ku bo p'esei mes mi nan ta puntra mi dikon mi mi a bira hopi hopi Bon den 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 arte marcial mi ta kere ta despues bo ta pensa bek bo ta pensa por ta dor e kosnan ei bo ne so bo ta wanta un of dos bia bo ta wanta un sla bo a perde pero bo no ta sigui asi bo ne. Bo ta bon den arte marcial anto? Si bo mi a yega basta leu mi a yega den un di nan aikido mi a yega tercer dan di United States Aikido Federation bo ne. Bo ta wak peliculanan di Bruce Lee. Si, si, Bruce Lee ta si. Steven Seagal ta ta tabata parti di nos organisashon. Di nos di nos di nos Aikido, movimento di Aikido. Bo a bai skol na ki ki bario? Si, ma mi tata no ta tin masha bista riba kon skolnan ta aki na Kòrsou. Nos a bai pues Skol Santa Maria. Ante e tempu ei tabata skol por nada, no manera awor aki ku bo, pero e tempunan ei tabata skol di un kalidat mas abou. Mi a keda te sinku aña, anto e ora nan a realisa, hey, no, no, tin ku saka mi for di skol. I ami mes a un shòk ora mi a bai un skol ku un tiki mas mas kalidat, pasobra mi mester a studia pa promé bia masha tantu mes pa mi bai dilanti pasobra mi ora mi a miedu ku mi ta keda sinta. Pero mi base di un te sinku tabata hopi swak. Mi ta sali semper e mihó di klas ke kosnan ei, pero bo mester a komprendé ku e base tabata hopi swak. I mi por bisa ta ora mi yega universidat mi a rekuperá sierto kosnan, bo por bisa kasi kompleto. Skol Santa Maria ta skol katóliko. Katóliko. Mi por asumí ku boso a lanta di un famia katóliko? Katóliko, si, si, si. No, nos a lanta famia. Te ainda? Bon, te ora ku mi mama a fayesé, mi mama tabata un katóliko devoto. Anto e kas di nos, mi tata a buta un imágen di den muraya ku ta Fátima. Soma Fátima pa portuguesnan tabata un revelashon masha importante mes. Pone, por bisa tambe ku e gobièrnu portugues tambe a us'é tambe, no, pa tene nan tiki den, ya, bisa den su liña katóliko, no, ke men Nossa Señora da Fátima, no. I semper nos ta bai misa, bai tur kos. Semper, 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 semper. Nan heri a sigui pastor, of pastor, sirbidor di misa, anto despues bo por sigui den direccion, pero como e e cruzada di Santa Maria ta sumamente peligroso, nan ta keda gana bai mi so. Mi entra en pan, anto dor di esei mi no a bira. Ami no, mi ta bisa cu mi tin duele di esei tampoco, pero nos a keda catolico, nos familia ta catolico, tin Esnan ku a kasa ku nos òf ku nos a kasa ku nan, ya, esei si por bisa un parti di nan no ta katóliko, anto bo ta haña ku e katolisismo a bai atras, por bisa den dje. Pero remarkablemente ta ku mi mama ta bisa bo tin hopi krítika riba iglesia, dus no riba un hende ku ta katóliko, pero riba iglesia katóliko pa lokal ku nasi histórikamente. Pero bo ta ta semper masha cu amistad cu diferente pastor, pero ta pastornan progresivo, no, cu mi ta tin hopi contacto cu nan. Por ehempel? Streefkerk, Pader Streefkerk cu a fayece, ya. Pader Römer tambe. Mi ruman homber mas yong tambe ta hopi hopi yega na Pader Römer den asuntonan di cooperativa, cu tambe a fayece. Ta un pastor di Santa Famia tambe ta atende nan cu tabata hopi progresivo. Ta tin un frater tambe, frater Maximus Gering tambe. I mi por bisa tambe dia ku nan a muri, tantu pa Maximus Gering komo pa Streefkerk, a skibi un memoriam, in memoriam den korant. Den ki sentido? Nan tabata hende nan kritiko? Kritiko, so ami no tabata akseptá tur kos, ya. Ami ta ta studia hopi, mi ta lesa hopi, mi ta kompará i bo ta deskubrí ki Kosnan fastioso a tuma lugá bou di e kapa di religion i p'esei pa mi no ta bai pa instituto, ta bai pa lokual ku hende ta, kon hende su karakter ta, kiko hende mes ta pensa anto kiko hende ta hasi tambe. Nos programa ta Herencia, algo di kombersá ku Charles Dorego den e programa. Na Extra, nos lusnan ta sende trempan pa por sirbi bo. Nos tin kasi 45 aña ta trese bo notisia konfiabel. I nos eksperensia ta bisto den e kalidat di nos trabou. Nos ta kana henter e proseso ku dedikashon pa nos servisio yega na abo sin ningun retraso. Nos ta biba den un tempu di hopi fake news i ta parse ku na demasiado okashon ta menospresiá e notisia verídiko, miéntras ku ta balorá unu sin base djis paso e ta promé. Pero Extra no ta spar niun esfuerso pa sigui trese notisia ku bo por konfia. Sea den forma di korant òf forma digital. Riba bo kòmpiuter, den bo telefòn. i riba bo tablet. Semper algu èkstra. Nos ta den e programa Herencia Awe invitado invitado Pisano si awe ta Charles Dorego a dirigi eleccion autor di tanto buki. Charles, bo a bisa ora bo a bai universidat na Kòrsou mes òf na. No, no, na Hulanda. E tempu no ta tin ta tin universidat na Kòrsou. Nos por sierto tabata e grupo chikitu ku a bai Radulphus College pasobra tin nan bo tin ku bai. Komo bo nan ta dirigí bo einan. Bo ta bai skol katóliko bo ta bai Radulphus College. Anto ora mi bai Hulanda entretanto mi tata a muri ya. Esei tabata natural un kambio hopi grandi den famia. Pero promé ku el a fayesé, el a bisa mi mama pa e ta ke pa ami sigui studia. Anto mi a haña un beka, mi a bai Nijmegen, anto einan mi a studia geografia, geografia sosial. E tempunan aya e skoho a bai otro ku awendia i ami ta un hende ku delantá mi ta studia tur e bukinan di universidat pa wak ta kiko bo ta bai studia. Pero bo sa geografia social. Si. Kiko esei ta ensera? Nos conoce geografia, nos conoce e cosa social. E ta algo, e ta algo apart, no? Si. Geografia ta un studio hopi amplio. Nan ta consider'é un interfaculteit den e temponan aya. Un parti grandi, bo bisa un sigur un 40% ta cosnan fisica, Geologia, geomorfologia, meteorologia, klimatologia, ya, asuntonan di di tur e kosnan ku tin di ber ku ku tera, ku físika di mundu. Anto otro banda ta sosial. Anto e parti sosial ku ta e parti un tiki mas pisá, ku e 60%, den tempunan ei no, tabata trata Kon un komunidat di hende, un grupo di hende, ta manifestá su mes den e ambiente natural den kual e ta biba? Kon el a logra edifiká su bida ekonómiko, tambe su kultura i su bida sosial? Ke mi bo ta haña bo bisa un tiki otro manera bisa sosiologia. Economia y bo bisa asuntonan fisico. E ta poco, e ta poco, e ta poco general. E ta hopi amplio. Oh, e ta hopi amplio, hopi amplio. Si, antes e dificultad tambe hopi bia bo tin ora cu. E ta mishi cu hopi cos. Ma awe mi ta scucha meneer di meteorologia papia, anto mi ta corda cu ora cu mi ta tra, nos mester a. para un elekshon dor di un mal tempu. Anto ami ta un di poco hendenan ku por a komprondé presis ki ta bisa, pasobra ami tambe a meteorologia. Mi tin meteorologia, meteorologia, pero mi no a skohe pa spesialisá den dje. Mesun kos ora ku tin algu di teremoto ku volkanismo, Bo por bai splika kos na televishon, mi kasi mi ta kere un bia, pero bo ta stòp, bo ta bai pasobra entre bo estudio ku mi a kaba estudia na shete un ku awor aki tantu otro kos a bini, mihó bo no bai mete den kos. Bo sa e kos en general, bo ta komprende bon, bo por siguié hopi bon, pero bo no spesialisá den dje. En fèkt ami a spesialisá den den industria, geografia industrial, sona poko straño, anto ami ta sa tur kos di loke na Oekraïne awor ki ta Donbass ku su hero ku su karbon, pero tambe mi a skohe deliberadamente pa mi profundisá den asuntunan latinoamerikano i Karibe, pasobra mi a bira mas i mas interesá durante mi estudio pa asuntunan sosial. Kon e komunidat a desaroyá. Anto e tempu a kuminsá ku pone atenshon riba asuntunan di, na hulandes ta bisa ontwikkelingsproblematiek, derde wereld problematiek, tercer mundo, etcetera, etcetera. Anto einan bo ta bira kritis tambe, kritiko tambe. Bo ta wak kosnan ku ta pasa ku no ta bon. Bo ta wak hopi abuso ku ta tuma lugá. Bo ta wak e diferenshanan demasiado grandi di nòrt ku sùit den mundu. Eksplotashon, imperialismo, kolonialismo. Anto einan bo ta kuminsá drenta den otro ámbito, otro ámbito. Ke men bo no ta tantu mas den asuntunan di físika ku ku ya kosnan básiko, pero bo ta drenta muchu mas den e ambientenan ei. I pero ora bo bin Kòrsou, bo ke bin Kòrsou, hopi nashonalista. Basta kos ta den bo koko. Sí, basta, pero nan ta bisa bo, ya, e úniko trabou ku nos por duna bo ta bira mene skol. Anto ya, bo ta bira, mi a bira dosente na Radulphus. Anto asta mi a un chèns den e mesun aña ei, mi a haña un chèns na Akademia Pedagógiko i mi a bai pasobra ta úniko Opleiding ku instituto di nivel profeshonal haltu, huntu ku Rechtshogeschool, ku ta e komienso universidat. Pero ya, bon sigui bai mas den direkshonnan ei, anto mi a hasi otro kos, pero mi a keda binti aña den enseñansa, binti aña, dunando lès, renobando kos, hasiendo, ya, tòg wèl basta kos einan. Komo a resultá na Hefe di Kranshi. Wèl, mi a hasi despues ku mi ta na Kòrsou, binti aña despues, mi a si mi a haña mi Master of Business Administration di Erasmus. So Erasmus ta tin un postgraduate opleiding na Kòrsou pa Karibe aki. I nos ta un binti hende, pero kasi tur di gobièrnu òf hendenan partikular por a pag'é. Anto nos hasi el'e, anto ya ora bo kab'el'e bo ke hasi algu mas den direkshon di maneho. I mi ta tin kaba eksperensha komo komo adjunct direkteur di PA. Anto e ora ei mi a kuminsá hasi otro trabou. Mi tabata promé, laga mi sey mi ta promé un di e tres atvisornan pa struktura estatal. Ya. I tur tur e deliberashonnan tempu di Lubbers ta e mi ta den, mi a bira sekretario tambe den e Koninkrijkswerkgroep i nan mi a siña konosé Den Haag ta den djafó. Anto e ora ei ora ku e kos ei a a para pasobra Kòrsou a skohe pa tòg keda huntu ku tur Antiasnan, despues e kos a bolbe kambia. E ora ei e Proyecto di nos no ta tin tanto sentido mas. Tabata un tempo bou di señor Dito Mendes de Gouveia, no? Anto e ora ei ami nan a busca mi pa bai reorganisa Kranshi. Sombra Kranshi tabata den un tal estado cu Hulanda tabata tin masha problema mes pa su paspoortnan. Pasobra tur paspoort mester a sali for di un sistema automatico. Mecanisá. Awor, kon bo ta hasiel si e datonan, ideanan no ta limpi, ku nan ta tur burwá, kosnan no ta derechi? Ke mi mester a bini un reorganisashon total den Kranshi, pero Kranshi tabata ègt un Un afdeling ku nan ta bisa hopi bisa ya mi bisa un otro palabra mi sa kimi palabra pa mi no hurt un hende pero ku nan a tene hopi atras hopi atras hopi atras nan no a invertir den dje nan a buska hendenan ku hopi opleiding etcetera e tabata mas bien un afschuif ding no ku tin hende bon si so mi a hende na ideanan ku ta ta masha masha bon mes masha masha bon pero no tur bo ne i. Diferente nan tambe a kai pa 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 tentashon tambe. Ke mi a bin a bisto komo un parakaidista kai den nan reorganisá. I el a bai bon tambe. Kuantu aña bo a keda na? Mi a keda nuebe aña. Nuebe aña. Si, nuebe aña. E promé seis aña ta mas bien pa pa reorganisá, reorganisá, kambia, duna nan formashon, outomatisá tur kos. Nos a sòru pa organisering, no ami mes, pero ami a sòru pa e kondishonnan, so mi a bai komo manager, no. Pero mi tin bon hende i ideanan pa hasié pa yuda mi. I Hulanda tambe ta tin un proyekto pa hasiel pasobra si no lo a kue henter asuntu di duna pasport pone den man di gobernador. Lokual ku nan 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 a nan a menasá Aruba tambe kuné kuné despues. Bueno. Di mas di mes bo a topa ku e diferente elekshon. Si, basta. Su tempu den. Si. Ya tin bia gobierno sentral tambe ta kai. Si. Tin mas ku un elekshon. Dos elekshon bo ta topa, anto nos ta yuda tambe den nos ta sòru pa referenda, ta tin dos sigur ku ami a partisipá den dje, i nos ta yuda. bondnan, sierto bondnan den nan elekshon. Nos ta hasié. Ke mester tin basta. Anto henter e asuntu di elekshon mester a lant'el for di suela mes. E ta tei si, semper Kranshi a hasié bon, pero den e situashon nobo, moderno, bo mester a lant'é tòg di nobo. I mi ta tin hendenan, mi por nombra un di nòmbernan e ta Narvaez ku ta huntu ku mi einan, ta tin un señora Virgilio, ta tin mas hende tambe no, ku a yuda masha masha bon mes, pero pa e parti di elekshon mi ta papiando aki foral no. I nos a, mi òf mi aserkashon tabata totalmente otro ku promé ya, i nos a logra no solamente ku e hendenan mas tékniko pa modernisá Automatisá, pero nos a schiet door tambe. Nos a schiet door hasta nos ta un di proménan den henter e region ku a bin ku mashin pa vota. Ai no, ta tin tantu diskushon. Ora mi a bai, despues di un par di tempu nan ki nan Bo ta kere ku ta tòg un bon desishon? Ai si, kon por laga. So, wak, Nan ta hopi bia. vulnerabel pa fraude, nan ta bisa. Esei ta un di e argumentonan. Mas fraude ta tuma lugá rònt mundu ku papel i potlood. Esei ta probá. Tur kos ku bo hasi ta dependé di bo organisashon, di bo atministrashon, di bo kòntròl, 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 kòntròl. Si bo no tene bon in place, bo ta pèrdè. Bo mester tin bon regla. E e leinan mester ta bon formulá, nan mester ta aktualisá. Nan mester, anto tambe bo mester di hende. Mi ta kòrda na Aruba mi a bai, pasobra nan a pidi mi pa mi duna un informashon i nan, anto mi a bai nan, anto mi ta kòrda ku un hende nan a bisa mi, Dorego, e ta hopi bon, pero mi ta kere nos por siña akinan pasobra nos tin hende. Mi di, Kon por laga boso no tin hende? E di, No, pero ainan bo tin hende ku bo konfia riba dje. Awor mi no ta bisa ku e tin rason, Di Aruba, so mi ta kere na Aruba tambe tin bon hende, pero ta indica cu bo mester tin hende hopi honesto, hende hopi bon. Anto esey mi tin cu bisa di Kranshi, tur e cosnan cu bo tende di Kranshi di antes etcetera, e hendenan tabata considera un sorto di orguyo hasta personal pa eleccion bay bon. Kimen ora cu den marduga tin problema, bo ta Mustra nan abo, abo, abo. Bai hasi tal kos, bo ta kita sali nan sa men soldá bai, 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 bai regla kosnan. Ta tin un organisashon i un, i un, ya, bo bisa un étika masha alto mes pa elekshon. Otro kosnan mi por bisa, pero pa elekshon. Kua ta e elekshon ku bo a supervisá ku lo bo no lubidá nunka? Ya, mi tin ku bisa ta un par. Pasobra esun promé, promé promé elekshon, mi ta kòrda ku e leinan keda mas mes mesun kos, pero un kos a kambia. Antes ei tabata ku e partidonan tin mester di 1% di votonan di e último elekshon, pero ku 25 firma mes bo ta logra. Ki mi a kambia e sistema radikal. Tur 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 hende por a yega na partido. Sí, pero esei a tuma lugá na December. Januari, fin januari nos tin eleccion. Ora bo haña e cos ey, bo no por cambia e ordenansa di eleccion mas, e kiesreglement, bo no por cambia mas. Kimen bo tin cu haci locual cu bo por, pero e sistema di e papelnan cu ta tin, e drukker mester a, e por a druk solamente dos color. Awor bo tin dieskuater òf diesinku partido. Pa promé bia el a subi, el a bira mas ku dòbel, òf dòbel sigur. Anto el a skohe un papel un tiki mas duru, korektamente, mas stijf, pasobra e tin ku kue dos koló, pone nan seka, despues saka nan trobe, bota nan den mashin pa sigui ku e otro kolónan. Tur a kompaña tur koló. So kada un mester su koló. Anto bon tambe, si nan ta pleita ku bo. Esei a hasi ku e papelnan a bira basta no grandi so, pero stijf tambe. Anto banda di eso no a kaba nos a tende ku e buzonnan a yena. Wèl nos a nos den un pèrtá masha grandi mes no. Kon bo por traha otro buzon? Anto kada buzon ku bo traha Ta fout pasobra e no ta konsistente. Pero bo sabí ku boso tur ta ei, boso por a prepará. Mi ta bisa bo, pero bo no manda mi. Ta december. Ta december. No, ta december e Staten a tuma e ley. Pero por bin buzon mas grandi. Ki ora? Bo tin un cambio henter di kiesreglement. Esei ta un di Sí. Un di eleccionnan. E un delegashon tòf tòf. Anto ora ku nos no ta por mas, nos a bai ku palu, pusha, ki kosnan ei. Ta tempu ku Betrian tabata gezaghebber. Anto nos ta kore rònt e tempu, no. E tempu ei ta un otro tempu. Nos no ta bai ku bewaking, nada nos ta kore. Anto e ora ei nos a disidí, òf den e e konseho a disidí ku nos ta bai ku kai karton. Tin hende ka rabia, pero for di Hulanda ke kosnan ei ku otro partinan di tabata un desishon magnifiko. Ku hopi kurashi si, pero magnifiko. Pero nos a kumpli mas tantu posibel ku e fundamentonan di lei. Esei. E ta parse hopi straño, pero ta senta mi. Spera bo ta komprende awor aki. No ta tin posibilidat pa traha òf pa bin ku un barí nobo. Nos a sigui despues si ku barí, barí grandi, manera e barínan ku nan ta pone zeta grandi den dje. Despues nos a sigui, nos no bon, nos a bai pa over pa, sorry, nos a bai over pa mashin. Tambe tabata un kos hopi. Hopi riskante, pero nos a bou e op bon, anto nos tabata un esnan mas progresivo tambe den te region, no. I awor aki nos a kai atras, pasobra nos tin bia, nos ta asina miedoso, asina preokupá ku nos no ta wak e komo ta, nos ta keda siegá. Anto, en bes di bisa, ok, nos ta bai un rato, nos ta retreat for a better position, no, e kos ta sigui ku mester a destruí tur mashin. Anto tin mashin masha bon mes, mashin ku bo ta haña un papel ta sali bisa tal kos pa bo a vota. Esei ta e di dos generashon ku nos a bin kuné, òf ku e konseho a bin kuné, e ya kaba mi ta den mas. Ke men no ta tin ningun ningun un punto. Otro kos tambe ta ku nos a bin ku un sistema di kòntròl ku tabata hopi rigoroso, anto tambe ku observador djafó tambe promé bia. Asta na Hulanda nan no a bin ku e sistema ei di tal manera ei. Nos a si'e. Ke men hopi kos a bin dilanti. Esei tabata uno un di dos bia ku elekshon a bai ku mi ta bisa hey tabata algu hopi impakto. Tabata E dia ku nos mester a disidí ku no ta sigui dor ku tin orkan. Anto e hopi deliberashon, buska suport di tur partido, ke kos, era bai bon. Anto esun ku tabata hopi difisil tambe tabata 2017 ku e gobièrnu ei a bisa ku no ta sigui ku elekshon. Pero nos ta tin e besluit ku elekshon ta sigui, tin ku sigui. Anto nos ta bai semper segun lei. Anto yori ei a bin un aanwijzing di Hulanda òf riba petishon di gobernador. Anto e ora ei a yami dor ku mi kompañero tabata afó sinta huntu ku gobernador Regla henter e elekshon, e ultimo fase di ultimo siman di elekshon, e ideanan ta ta hopi tof, ku hopi seguridat rònt di bo, pasobra ta tin hopi menasa, hopi menasa, ta pa veel bo bisa pero ta sentá. Anto esun ultimo aki no tabata esun mas mas tenshon, pero wèl esun hopi kompliká, ta esun bou di sirkunstansianan di covid. Ken bo a ña bo Den frontline bo ta ña bo bia ku kosnan ku bo no por a premirá. Mi a bisa awor tambe. Bo no por a premir'é. Tur kos ku nos por premirá, nos a hasi. I nos a hasi e kos di covid, nos no a sigui e draaiboek hulandes, nos a wak sekenan, pero nos a wak otro kaminda tambe, Merka ku tur otro kaminda, i nos a hasi algu propio di nos mes. Anto esei mi ta orguyoso tambe. I nos a bin ku nos propio Conseho Electoral, Conseho Supremo Electoral, cu hopi hende no a comprende. Hopi hende no a comprende cu esey tabata un di exigencianan ora cu bo bira autonomo. Boneiru no tin mester dje, pasobra Boneiru tin gezaghebber. Ta un figura pa definicion independiente. Pero ora bo bay. kambia anto ta bira un minister ku ta un figura pa definishon polítiko, bo no por hasié. Elekshon ta kla pa bo, Ricky? Sí, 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 pasobra pronto mi ta mi ta ba, pronto mi termijn, ultimo termijn a pasa. Bo no, mi ta kere bida ta sigui, mi no ta kere den bida ku Por ehempel, ora bo yega penshun, bo ta bai drumi na kas den bo hamaka. Mi no ta kere tambe ku si esaki kaba, un tin nada mas. Manera bo ta bisa premirá, bo ta, bo ta, e manera komo bo ta wak bida. Bida ta un kontinuidat. Un kontinuidat ku ta kambia si den kalidat. Kalidat físiko, kalidat di pensamentu, kalidat di aktividat, di aktivismo, pero Bida ta un kontinuidat si. Anto mi ta sigui ku otro kos. Mi tin mil i un kos, soba despues ora ku mi a baha ku penshun, mi a bai skibi. Anto mi a produsí e bukinan aki. Nos a kuminsá ku e portuguesnan. Mi ta tòg den e último parti di e programa, e buki ta fasiná mi. Fin di añanan 30 mas o menos, 38 bo ta bisa e portuguesnan kuminsá bin? No, nan a kuminsá bin, ta tin semper un par di portugues, dos, tres, pero nan a kuminsá bini komo grupo na diesnuebe, bintinuebe pa remplasá un grupo di venezolano ku nan ta konsiderá muchu revolushonario. Anto despues Ora ku kompania Shell a kuminsá produsí mirando ku tenshonnan den mundu, na 35, 36 nan a buska mas portugues. Anto mi tata tabata e lichting di diesnuebe 38. E promé famianan ku bin bo ta den buki ku bo ta menshoná nan? Sí, mi ta menshoná nan, pero bon mi no a bai den direkshon ku mi ta mi a trat'é a base di famia. Pero ta asina aki ku mayoria bin for di Madeira, anto hopi di nan nan yama bèk. Dus nan manda kasi tur portuguesnan na nan pais. Anto ora ku guera a kaba, asta promé ku guera a kaba, 1944, figurá bo, nan a buska un barku, pone 2000 portugues di Madeira den dje, e barku mester a keda eskoltá pa barku di guera ke kos pa nan bin Kòrsou. Asina importante e kontingente portugues tabata pa Shell, kompania Shell. Anto e portuguesnan ka keda e ora ei a bin mas. Ta promé biaha nan por a bin ku nan famia. Son promé ta hòmbernan so. Hòmbernan so ta bini ta tin promé ku guera por ta na kuater òf sinku hende muhé portugues ku por a forma un famia ku nan. Pero despues si hopi famia a bini bo ta haña dus e reunifikashon di e famianan. I e ora ei bo haña un komunidat portugues den Suffisant. Un komunidat kaminda bo ta haña famianan ta biba. Suffisant tabata nan bario? Si, nan ta den barak promé tras di e stadion. Den e demonio einan, nan ta einan tras di tras di matrassenfabriek por bisa, ta tin un par di barak, pero no nan so, ta tin hopi loke nos ta yama ingles, e palabra ingles no ta kuadra kompleto pero tin nan di e islanan di abra ingles i franses, ya, foral ingles. I tambe bo ta tin basta venezolano, kolombiano, etcetera, pero esnan ei no a keda hopi dor ku Ta tin problemanan di nan ta mas rebelde. E portugues tabata e tempo ei hopi mas sumiso. No ku nan no ta pleita ku kosnan ei domingo ku otro, pero nan no ta lanta kontra kontra gezag, kontra kontra orden politiko. Pasobra e ora ei nan ta manda nan mesora bèk. Anto e tempo ei ta tempo di diktatura na na Portugal, tempo di Salazar. Ya, i nan keda e wek. Ke mi nan ta ta dominá nan mes i traha duru i nan kier a akumulá mas tantu gana sèn pa nan manda pa nan famia. Pasobra nan ta ta obligá pa kontrakt pa manda gran parti di nan sueldo pa nan famia. I hopi a sigui tambe. Mi papa mes a keda manda sèn pa famia. E ta kria nos na Kòrsou aki, su kasá ku su yunan, pero e mama ta ta skibi karta kada be pa pidié pa manda sèn pasobra situashon tabata berans einan. Bo tata tabata spesialisá e ta por las. Sí. Por lo general ki trabounan e portuguesnan ta hasi? No, e portuguesnan gran parti tabata hendenan ku tabata Ongeschoold nan ta bisa e palabra. Hopi di nan no por a skibi tampoco. No por a skibi, no tin sufisiente skol. Pasobra no olbidá Madeira dor e struktura di e isla ku hopi seru ku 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 lugánan meimei di e serunan tabata sumamente difísil. Sí, bon, mi hasi mi den mi research mi konosé Madeira, mi konosé Azores, mi konosé Portugal, mi konosé Hulanda, mi konosé Venezuela, mi konosé tur kaminda. Mi a bai komo geograaf tambe, no, komo historiko tambe, historiadó. Mi a sinta tur e kosnan. Un lugá hopi seru. Sí, anto ta mas difísil mes bo sali di un un bario bai otro. Hopi portugues ta bini di Ponta do Sol, pero pa sali Ponta do Sol pa bai e kapital ku ta Funchal tabata un trámite masha pisá mes. Ke men hopi isolá, hopi isolá. Plus un gobièrnu ku no ta wòrdu mashá ku nan te despues di guera, no, numa. E ora ei e portuguesnan ei ya un ta pa nan pasobra nan no tin inteligensia òf nan no ta ke, pero ta asina e bida tabata. I mi tata pa un òf otro motibu mi ta kere den ehérsito el a el a siña, el a siña traha ku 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 ya nan bisa karos hulandes karoseri traha ku ku kos ta mekanisá. Anto dor di esei i ku su inteligensia tambe el a por a lanta un garashi unda esnan mas sofistiká di Kòrsou. Ora ku mi ta bolbe bek ora ami komo mucha bin Kòrsou promé bia konsumí na añanan sesenta bo ta mira portuguesnan den kòfi bo ta mira nan ta mira kompader ku nan garoshi di palu friu ta kore rònt. Kon bo por splika esei? Si nan a bin na pa Shell. Si nan a bin pa Shell, anto Shell tin mester di nan pa, manera nan ta bisa, grondwerkers, hendenan ku ta prepará tereno. Komo ta un tereno, kaminda nos ta wak e tur instalashon ei, ta un tereno ku mondi. Bo ta wak pasa na Nijlweg, bo ta wak tambe, no? Kimen nan mester a limpia e tereno, nan mester a prepar'é pa pone tur e instalashonnan, pa pone tur e tankinan. Anto ta trabounan hopi duru den solo. Anto e portuguesnan ku ta bini, partikularmente di Madeira, ta ta kustumá ku e trabounan duru di kunuku. Nan ta ta den nan plugnan bou di bou di mando di un Suriname tempo no bia tin bia un hulandes pero hopi bia un anto despues tambe di antiyano yu Kòrsou ta ta guia nan nan tabata hasi trabou mi ke men mihó ku kake otro pero esei ta bon pero ora nan kere keda Kòrsou den añanan sinkuenta a bin hopi restrikshon. Prome nan ta tin mester di un casita pa biba ke men esnan ku no ta tin un casita hopi ta den den kanga ke lo gana e weis weis afo nan no por a keda esnan tambe ku kier a haña un empleo nan por a bin solamente pa ijsfabriek of ijscream òf pa agrikultura. Pasobra entretantu Kòrsou a bira hopi nashonalista òf Kòrsou ta bringa pa su outonomia. Anto ya kaba diferente hende a haña retiro na Shell, pasobra ora ku Shell a kaba konstruí su cat cracker por ehèmpel den sinkuenta i piko, nan a bai hende. I pa e miedu ei nan di no no, yu Kòrsou promé. Of esnan ku ta kinan basta aña, por mi papa ta kinan hopi aña kaba. Pero tur hende ku ke bin nobo solamente pa agrikultura òf pa palo friu. Anto dor di esei bo ta haña portuguesnan tipikamente a bai den e dos kosnan. Anto hopi portugues no ta tin hòfi mesora. Pensa riba e esnan ku a lanta Esperamos supermarket. Nan a bin traha komo peon riba un plantashi. Ya, Chinchó, Blou, Noordkant, etcetera, Santa Cruz, nan a bin komo peon traha trabou duru. Mi ta kòrda nan ta pia bou ku ya, semper den lodo ku ku nan bestianan planta planta bèrdura, hòfi, asina nan ta traha. Pero nan ta tin un otro sistema di traha. Nan sistema di agrikultura tabata agrikultura di irigashon. Yu Kòrsou tabata tin agrikultura ku ta dependé di awaseru. Entonces un bia pa aña awaseru kai, e ora bo por limpia bo kunuku anto bo ta planta bo meinshi, pampuna ku e kosnan ei. Masha bon mes, no tin problema, pero e ta algu kompletamente otro ku e. Agrikultura di irigashon. Esei ta kosnan básiko ku ya no tur hende ta kapta e kosnan pero dor di hasi estudio bo ta saka e kosnan afó. Anto e portugues tambe a siña pa e tipo di trabou ku e ta hasi pa e ahorá. Ke men ora ku e planta su palunan di druif ta despei tantu aña e por kosechá. Ke men e mester warda hopi mas promé ku e haña cash. E yu Kòrsou den su den su sistema tabata planta awe, kosechá despues un par di luna anto bo ta haña sèn. Ke men esei tin nada di aber ku kuater mas mihó òf nò, esei tin aber ku e sistema. Anto kier bo ta wak kon e kos ta den otro. Hopi bia nos ta papia pa papia sin ku nos wak e base ekonómiko, e base di e físika di e lugá. Nan a bira hopi, hopi, hopi grandi, no? Pasobra bo mira Esperamos, ku tu Goisco, ku. Fantástiko. Nan, nan ta dominá, nan bai dominá henter e, e, bo bisa, ekonomia di komestibel. Nan a kuminsá ku toko, no? Sí, ku toko chikitu. Poko poko lanta den famia, tra, tra, tra. Ora ku bo mester koi kareda, bo no ta kumpra Cadillac pa kore keiru den kaya grandi, pero bo ta kumpra un pick-up. Un ki men di ku nan ta siego pasobra mi tio, mi tin un tio ku tambe ta siego, ta kore ku su ku su outo kabriolet kore di otro banda natural manera ta semper bo tin diferenshanan pero mayoria di portuguesnan ta tra tin nan kunuku kasá ku yunan tur ta traha i nan a bira un grupo kompletamente hopi pudiente pero awendia no tin diferensha mas. Pasobra ni den censo un ta bisa cu tin un grupo portugues mas. Nan a organisa nan mes den un organisacion? Si, Club Club Portugues. Club Portugues, pero esey tambe no ta funciona mas tampoco. No. Nan a bira gewoon Yu Curaçao, Yu Curaçao, so cu nos tur. Charles, nos tin nos ora, pero mi ta combersa cu aparte riba e parti di sclavitud contigo. Danki pa bo informashon ku bo duna foral di parti di portugues. Mi ta kere ta bon pa mas gruponan, mi sa ku bo yama nan gruponan étniko, pero e gruponan ku a bin nan hasi investigashon i no. Chines. Si, mi a hasi tambe, bo bisa mi a studia chines tambe un tiki, mi a studia e gruponan Otro manera gruponan ta yama ingles, tambe latino. Mi tin dus mas informashon i ta asina tambe ku un bo ta kuminsá ku un grupo anto bo ta spreid, anto bo ta bai den sierto aspektonan un tiki mas bo bisa sientífiko i mi a konsentrá mi riba e diferente nan ta bisa livelihoods, diferente sistemanan di bida kendenan anto hopi riba inklushon. Kon e gruponan a integrá den un pais. Antes ei no ta solamente pa Kòrsou, e ta konta pa rònt mundu. Próksimo biaha ku mi ta ei, nos ta bai papia riba e parti mas amplio. Nos a kombersá awe den e programa Herensia ku Charles Dorego.